Diphu Town LP School along kepado Toklang Arong Aje mate Gunotsav along Assam Police Training and Arms asaikam Director kevang. Alangli osomar aphan ason ason alam kethan pare. Karbi Anglong District Youth Congress Committee pen NITI Aayog aphan pinpur alo kelo. Karbi Anglong along koti koti atangka kapanahok. West Karbi Anglong District number 5 Rongkhang MAC Football Cup kepangcheng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Police Training and Arms asaikam a Director Diphu Town LP School along kepado Toklang Arong Aje mate Gunotsav along vangsi osomar aphan ko-an ma kethek lang charipon. Diphu Town LP School along Arong Aje pen kepado Toklang Arong Aje mate Gunotsav along Assam Police Training and Arms asaikam a Director Binod Kumar vangsi osomar aphan ason ason alam thantekang. Alangli rideng pen Toklang Arong Aje pangchengsi osomar pen kaike keklem ason amung paklangpon. মই আপোনাক কৈছোঁ, মই এছুৰেঞ্চ কেইটা আছে? 80 জন। Thanbang School Managing Committee atum pen school along kedo kave alam chingvai tang-et aphi an ketun ahem, barsu kachiti ahem, school ahem haihui lang chari. School along men kachethap ke-ong-e aputhak ta Director Kumar thanbang aphan arju. Halapu Diphu Govt Girls High School along kepado Toklang Arong Aje along West Karbi Anglong District Additional Deputy Commissioner lapen Arya Sangho atum osomar aphan satlang lapen than pare. Karbi Anglong District Youth Congress Committee pen NITI Aayog Director aphan pinpur alo panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng epak pinpur alo pajir. NITI Aayog pen kelong kuti throksi kep ra phli sose atangka Karbi Anglong along kepanahokpo akoi pisi Karbi Anglong District Youth Committee atum NITI Aayog a Director aphan pinpur alo panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng epak pinpur alo pajirsi rat atangka kepanglim alam tarlip nangji pusi Youth Congress asongja atum kehang pado. Diphu along Kaselam New Sports Complex, Dongkamukam New Sports Complex, Hamren New Central Hall lapen Diphu rongsopi atovar along kuti kethom sose atangka pen keklem akam klem pamemesi tangka panglim-et lapen kam tangtepinsi kam ketang alo kaselam pu Youth Congress pen sodak akoipi. যিটো central scheme packet অহা one time assessment যিটো পেকেট আছিলে central scheme, সেই স্কিমত নীতি আয়োগ পৰা দিয়া সেইটো স্কিমখন কাম নকৰাৰ আগতে মানে কাগজখন ইউটিলাইজেশ্যন চাৰ্টিফিকেট মানে 100% ফিজিকেল প্ৰচেছ বুলি দেখা হোৱা সেইটো কাগজ আমাক অহা পিছত আমি ভাবিছিলোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ মানে সকলো মানে এইটো কথালৈ বুজিব লাগে। কিহৰ এইটো স্কিম অহা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিটো বৰ্তমান কাম কৰা 100% নোহোৱাকে সিহঁতৰ টকা উঠোৱা কাউন্সিল যিটো চৰকাৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল যিটো বৰ্তমান বিজেপি চৰকাৰ টকা উঠোৱা, সেইটো প্ৰচেছ আমি চিবিআই ইনকুৱাৰী কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছোঁ। Kedamtang an aningkan ason thakthaksi pining 2018 aningkan lethot ta kevangji Phre niphai kre-throksi arni kre-kethom angdeng Charchim Presek along kachikimo ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachetongdunji aphan rat atum pen kachiningri aputhak non hejong KAT News pherangke Berai Enghi pen birta nangpale. West Karbi Anglong District Amreng Constituency keparlo Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar Charchim Presek along kedamtang aningkan an ason thakthaksi pining 2018 aningkan lethot ta kre-kethom angdeng kachikimo ajaimek padoponji. Lasi non nangkeleji Phre niphai kre-throksi arni man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum setame kachetongdunvekji aphan Charchim Presek arat atum pen kachiningri pado. Ke pini aningkan ilitum ladak Charchim lapen Presek aningkanvang ason thakthaksi non kevangji ingdeng kre-kethom a laso kachepalonji aphan ilitum Charchim Presek arat ladak chelangpet pen heme jangre sarpi sarpo lapen ilitum ladak rong asar rup asar lapen mekar methur kadokave pen ladak nelitum bang pharo isi ra bang koi an sose nelitum pini ladak rat akam klemlo lapen ladak hectare isi sose ilitum non pini arni pangthai bomlo. Lasi ilitum laso a news a channel along pensi nelitum chiningri dunlo je non kevangji tarik kre-throksi aningkanvang ason thakthaksi ingdeng kre-kethom along nangli Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang sir nangli laso amei along nangchetongdunji aphansi nelitum kadokave ladak achom asar aphang asar lapen kadokave nelitum Amreng homosti an same nanglitum halaso arni vangvekpo pusi nelitum nangliphan chiningri parpiklo lapen nangliphan ningthe parpiklo. Lasi pini neli ladak kam keklem arat kedo-an ta nangliphansi laso arni vangvek nangji pusi nelitum kadokave ta chonghong pronglo lapen nangchongdunvekji aphansi nangliphan anut anut pen bang thom bang phli pen ta nangliphansi choningri pensi nanglitum nangliphansi chonghong pronglo. Lasi nelitum la rong ni rong thom arat pini kam keklem arat atum ta nangliphansi kadokave chonghong pronglo pusi nelitum. Nelitum aphan ansose nangkapedo meji, nangkapethak meji, choklem meji, chodam meji aphansi nelitum ke alangliphan, alanglitum aphansi ansose chome phangme kedam atum aphan ta nelitum aphan nangpelangdun thupo pusi, lasi. Dak pini kam klemponlo nanglitum. Oh, lasi ladak sorlo punon, sopinso punon, ingdon pen banghini nelitum ladak chingripet pensi ningduk bom sitame nelitum keklem bomlo. Lasi labangso keklem along alanglitum arleng kethe atum ta Karbi Anglong adang along pen konat ma pu abangke chipujok plotlo lapen nelitum sithi pen mate alanglitum aphan kahumri dam pu abangke nelitum ta khorot kave ajoinelo. Lasi CM sir abangke non nangchetongdunvek nangpo lapen non ladak Amreng homosti along alangli Terangpi Baideo ta ladak chuning het ta nangchetongdun, lasi pining thot ta nangchetongji pusi alangliphan ansose ahirjume hangpilo lapen nangchetongdunpo. Nelitum akhapik ladak nelitum ko-an lone ekam ejam che-ubup pen alanglitum aphan akhasi nelitum pini ladak kam keklemponlo. Lasi laso kam keklem along nelitum ansose hala kethe keding atum ta alanglitum ansose akai dingpi sitame laso aserang hoi puthot alanglitum chingnithu pulote nelitum aphanlo prisek lapen charchim lapen alanglitum sitame dome thakme akai dingpi aphan pusi ahirjume hangpi nangpo lapen ahirjume pipo pusi alanglitum aphan ta choningri-iklo. Charchim lapen prisek along kachikimoji adim along Tirikam Amei lapen rat do-an sarpi sarpo, riso ejang, heme jangre lapen rong asar rop asar chelangpet pen bang 120 arat atum kachikimo alongle hectare 1 sose adim along kepangthir asai ta padoponbomlo. Non malomso apor aphan birta mo tonpon-ik sinang. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Diphu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. Bokajan Block Congress Committee atum kachepartirpi pen Phre niphai 10 arni analo porphai 12 apor pen Bokajan BCC amethang asai hem athengno along BCC, BYCC lapen BMCC atum chingrumsi ghonta 2 apharman dharna kangni abirta Karjus asai hem along birta nangle. Bokajan BCC amaiphu Chandra Kathar pen kachephemphu pon amei along Bokajan MCC amaiphu Nripen Sangma, Sarupathar MCC amaiphi Kadom Terangpi, Borjan MCC amaiphi Kareng Tissopi lapen Surjo Rongphar lapen klemangphu bangphi atum chetongrusi laso dharna kangni along ardi pidun. Dharna kangni pon-i atheke lahi BJP government kechari atum kachingthur asai kedeng along kepangkre, kelang charidunde lapen kepa-oipoi akochoksi Bokajan Subdivision angkang PWD asai kaman athu akele paphit huplo mate sai kedeng pontang atovar amokha pini arni isi nata tangvangvedetlo pusi akoipi. Lasi BJP government atum ke kachingthurji aphan aning amatsi hangvangvedetlo. Kali asonte pini arni sai kedeng pontang amokha tovar anta tangjapsi monit pen motor atum anta kacheleng mesenji apotlo. Seta pini arni lapuson kethek ponlong avedetlo. Lasi non kevangji Matijong achiklo pinpur alo along kejong pontang atovar amokha patang thai nangji pusi sodak pen kejong podo. Lapen laso adharna ingni tangdet pen Borpathar PWD Executive Engineer aphan panoksi epak pinpur alo pajirdamsi pachunlo. West Karbi Anglong District number 5 Rongkhang MAC Football Cup Phre niphai 10 arni pen Vothailangso Higher Secondary School pathu aklam along kechengsi Langhan Local Booth Committee pen Hongkram Local Booth Committee Right Wing atum pensi kapathu kachepate pon abirta KAT News pherangke Jason Enghi Baithalangso pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron ahin pen aluhi aman pen chetongdunsi kepathu along kechengsi minute 30 apor ahut an Langhan Local Booth Committee atum pen jersey number 7 Jindar Terang pensi Hongkram Local Booth Committee atum aphan ball ipom thaplo. Apithu kepathu pubu kachetir kring aphi puthot Langhan atum jersey number 7 Amor Terang pen Hongkram atum aphan ball ipom thapthu pen kechengsi angkung ball pumni an chepalong ponlo. Apithu kepathu angkang ahut hin hin kepathu kacheting dolo sitame Langhan pen puthot ball ipum Amor Terang pen pithusi Langhan Local Booth Committee atum ball pum thom pen chepahai ponlo. Labangso kepathu along alir alon pen Rongkhang MAC Horen Sing Bey lapen Duar Amla MAC Prabhat Chandra Taro atum chetongdun. Aningkan ongdung pen Vothatlangso, Hamren, Khanduli atovar kacheleng akesung ke Hamren arat ta chechak bor-idetlo. Bonta pining 2018 aningkan abang ke Longphli adim adolong kavedet khangjang anke chechak un vangvedetlo. Laso ajok lahai adolong kepatang serakji aphan ajo nerlo tame keklem atum akesung katora dokok nang pura Hamren arat atum ke kaike birta en-unverlo. Bonsitame asai abang ke nonpu anta longdak keklem ateng asonsi chutmiran dover. Kopi apotsi lapu-an Longphli adim dolong avedet pen klemvoi ke ketang terek ma aputhak Hamren arat atum pen tarlipdunsi kelong ateng ke sai kelangdun amohuri si kechokche pusi pherangke angno pachini. Aningkan ke-ongdung pen mate ningkan 2011 pen kaselam Vothatlangso, Hamren, Khanduli NAC atovar ajir dingklui pen sami kapetangtedet pen apot pini arni anke Hamren asor ta aning kekang pamelo. Laso apotsi arnivang amat thakthak sorkar aphan dharna kipi, memorandum kipi lapen kedor thulo. Lapen pini sai keklem atum ta contractor atum kasai oi. Lapen contractor chot ta kali, ladak akam keklem amohuri atum ta kasai oi pen apot pini Hamren arat atum aning kipung chipeklanglo. Ison dun sitame laso alam aputhak, laso NAC atovar aputhak ke isi pen isi ilitum political party atum sitame lam charbok seroilo, sita labang kali, non abang theklonglo je ilitum political party atum le kechokche ta kali, lake a contractor mate dak sap mohori lahai atum si kechokche apot pini theklongdaklo. Si koibomlo laso aphi abang ke non pini theklonglo je contractor abang ke jitu cement ingkin lapen kenangji hubidha anta nangpibomlo. Sitame dak Sanjay Agarwal labang si contractor along pen ke poisa vanbomlo, dak abang ke cement abang ke Doboka anta 200 bag kejordam ason ta theklonglo. Arat le kabul tali itum aphan halaso Sanjay pu amonit si nelitum aphan nangchongthuilo. Non Hamren arat ta ning kithi si laso non kam keklem along ke nelitum asapso badha mate kham khedun. Ta labangso atovar abang ke council asorkar aphan ilitum koi un-e. Athe NAC atovar pinak. Athe lasi labangso abang ke, labangso a-company mate labangso a-contractor, labangso a-ENC, komat ma halatum abang kam keklem pangkre jo NAC. Pini Hamren arat lapu-an kesung nanglo. Athe itum chelang amna. Hamren atovar, ilitum school osomar bihek thihek kedam pen kasiksak pen kedanglok. Line agari kevang Diphu pen Hamren pusitame ilitum tovar ko-an lone kekek bhara alam pusitame ilitum ingkoi adim thomkep pinangkok. Lahai abang ke ilitum si chitherak meme Hamren arat atum si lasi. Pini neli appeal ji abang ke lahelo je. Agency atum pusitame tangka kelongle kali. Pini latum la Sanjay pusitame bom ilitum chethanbom labangso Sanjay abang. Alanglitum labour hang mesen mesen alangli hajira pi un-e pu abang alangli lam abang, laso alam abang alangli ahok he alam pusi neli pudamji. Athe labangso adim abang ke LP arora pen ahin pen abang ke poisa abang ke kaita clear fund si vangbom thu pusitame ladak kam keklem along abang clear abang alangli pipedet ajoine. Pini ladak abang ke pini an hormu pati pusitame ilitum kelongledet pu ajoine masi ilitum kam abang itum chunjedetlo. Lasi pini nelitum Hamren arat mate labangso ingchin adolong, kachethang klong Hamren ingchin adolong along abang kam keklem along nelitum badha nangkoklo lasi. Labangso akam abang sorkar aphan mate council aphan akoi pipe pin pen labangso akam abang non prapjin pen laso NAC agency mate labangso a-company aphan un-an ake keprap pen kam apatangji aphan labangso abang nelitum appeal lo laba Hamren arat. পৰা আদি কৰি road, cement, চব A to Z বস্তু আমাৰ ইয়াতে পঠাই আছে, সম্পূৰ্ণ বস্তুবিলাক দি আছে। তথাপি আমাৰ সঞ্জয় আগৰৱালে আজি আমি ইয়াত দেখা পালোঁ, আমাৰ ৰাইজে সাক্ষী আছে, ইয়াত চিমেণ্টো বিক্ৰী কৰি আছে, ৰড বিক্ৰী কৰি আছে। এইটো কৰি কিনে সি এইফালে আমাৰ কামটো আধৰুৱা কৰি কিনে থৈ দিছে। আজিলৈকে একো উন্নতিটো আমি দেখিব পৰা নাই। এইটো বুলিও নহয়, আমি যিটো আমাৰ ৰাইজে দেখা পাই আছোঁ, আমাৰ যিটো higher secondary school সন্মুখত ইয়াতে ছাইড ড্ৰেইন কেইটা যে বনাই আছে, দুনিয়াৰ চেণ্ড গ্ৰেভেল দি আমাৰ ইয়াত ড্ৰেইনবোৰো ইয়াতে বনাই আছে। তাৰ পৰাতো স্পেচিয়েল পাথৰ বা কপচিৰ কাৰণে তাৰ পৰাতো টকা পইচা আনি আছে, ইয়াতে সি ডুপ্লিকেট কাম কৰি আছে। Alanglitum pen kethan ateng ke sai kelangdun abang pu Sanjoy Agarwal abang dolong keklem ahormu hortar mate cement haihui contractor along pen vanpo ladak ke nangpalele si along kaprek si sudor entity pusi akoi pi. Laso ajok kaita sai abang ke inglen thamlo pusi ningje rinti. Lasi contractor aphan ta akoi pi move. Sai kelangdun abang pusi kechokche puta akoi pi. Klemji ta klem pame nangji pu pen ajok Phre niphai sirkep arni sai keklem along rat atum dunsi sai pangtonkok pusi birta ripdunlong. KAT News aphan kehun dorkro Hamren pen akilo birta. Karbi Prime Time nangpasi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.